Mus ua neej tsis kawg los twb vim yog kuv niam Foom. Kuj yog ib txoj neej neeg uas yog tos txais los ntawm ib tug viv ncaus nyob rau sab teb chaws Los Tsuas. Nyob li zaj no kuj tau kom kuv muab coj los tham tso plhuav rau saum huab saum cua rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Yog li nej tsoom niam tsoom txiv los ho qee lub sij hawm muaj nuj nqis los koom kuv thaum pib kom mus txog rau thaum xaus, seb nyob li zaj no es kuv yuav muab tham tau zoo li cas thiab kuv yuav muab pib li ib me pliag nram qab no. Tus viv ncaus no nws kuj tau hais tias kuv niam mas kuv niam yog ib tug neeg uas cov cov viab thiab phem tshaj plaws li. Kuv niam lub siab xav, kuv niam xav kom peb tau cov vauv muaj muaj nyiaj, es kom cev tau nyiaj rau kuv niam siv, ua tau tsev rau kuv niam nyob, yuav tau tsheb rau kuv niam caij, ces thiaj yog ib tug ntxhais txim txiaj thiab ib tug vauv zoo. Kuv niam lub hom phiaj, kuv niam xav kom tau cov vauv uas muaj muaj nyiaj tag zog, cov nyab los kom tau cov nyab muaj muaj nyiaj es los hlub hlub kuv niam. Peb loj hlob peb los mus tham hluas nraug, kuv niam ces cem tshaj plaws li. Kuv tus niam laus hlob kuv kiag xwb ces nws kuj los tham tham kuv tus txiv laus, tab sis kuv niam ces dub nciab. Kuv niam yeej tsis pub kuv tus niam laus los mus tham kuv tus txiv laus li. Thaum no kuv tus txiv laus tuaj mas kuv niam yeej cem tas zog, tab sis mas kuv tus txiv laus ces nws kuj yog ib tug neeg ua hauj lwm, nws kuj muaj laj muaj kam ua thiab. Thaum no ces kuv tus niam laus los nws kuj tham kuv tus txiv laus, ces nws tsis kam tham Hmoob sab ub, ces kuv niam pheej kom nws tham, ces nws hais rau kuv niam hais tias nws lub siab tsis xis. Thiab tsis tag li ntawd, cov Hmoob nyob sab ub los tseem laus tshaj kuv txiv es nws tsis tham. Yog nws yuav tham ces nws yuav tham cov kom hluas hluas ib yam nws thiab nws thiaj xav ua neej nrog. Thaum no ces kuv niam ces cem nws kawg nkaus na, kuv niam hais tias nws yog ib tug ntxhais uas tsis mloog lus, yog ib tug ntxhais uas tawv ncauj tsis txim txiaj. Los kuv tus niam laus nws yeej tsis quav ntsej li, nws tham tham kuv tus txiv laus ib ntus ces nkawd thiaj li tau los sib yuav. Thaum nkawd los sib yuav ces kuv tus txiv laus lawv thiaj li tau tuaj sau paj vav. Thaum lawv tuaj sau paj vav mas kuv niam mas dub txig, kuv niam yeej tsis hais lus li. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd sib ceg sib ceg, kuv txiv hais tias kom kav liam, lub neej yog kuv tus niam laus xaiv lawm, es kuv tus niam laus nyiam li cas ces kom ua li ntawd xwb, lawv lub neej tus txij tus nkawm lawv xaiv lawv, lawv thiaj xav ua neej nrog. Ces kuv niam teb ntua hais tias yog vim kuv txiv xwb, kuv txiv tsa tsa cai es peb thiaj tsis mloog kuv niam hais, peb thiaj li mloog raws kuv txiv hais. Kuv txiv hais tias kuj tsis yog tsa cai, tab sis lub neej yog peb xaiv peb lawm ces kav liam. Ces kuv niam ua heev hlo, kuv niam tias tseem yog tim kuv txiv, kuv txiv tej zaum kuv txiv coj es peb thiaj ua raws li kuv txiv lub siab xav. Ces thaum no kuv niam kuv txiv nkawd sib ceg sib ceg ces kuv niam tau khiav Nkauj Fam mus txog dab laug lawv cem cem ces kuv niam khiav rov qab los. Thaum rov qab los ces lawv tuaj sau paj vav tag ces tom qab no ces lawv tuaj ua tshoob. Kuv niam noj rooj tshoob no ces noj loj tshaj plaws li na, kuv niam muab kuv tus niam laus sau nqi taub hau ces sau tuag nthi. Cuag nkaus li muaj ib tug tsiaj thiab cuag nkaus li kuv tus niam laus mus yuav neeg nyob sab ub, es cuag nkaus li pam yuav ib tug Hmoob nyob txawv teb chaws. Kuv niam muab sau nqi taub hau ces sau tag tag, tab sis kuv niam yeej tsis kam phij cuam li. Kuv txiv hais tias kom muab ib choj ncauj tsiaj rov qab thiab kom muab ib tug nyuj rau, tab sis kuv niam tsis kam, kuv niam ua heev hlo xwb. Thaum no los ua tsis tau li cas ces kuv tus niam laus hais tias kav liam ua raws li kuv niam lub siab. Kuv tus niam laus ces kuv niam yeej tsis kam phij cuam ib qho luaj cas li. Kuv tus niam laus mus ua lub neej tu siab nrho. Ces los tom qab no ces kuv kuj loj hlob tiav hluas nkauj. Thaum no ces kuv niam rov qab hais kom kuv tham Hmoob Mes Kas, tab sis mas kuv hais rau kuv niam hais tias Hmoob Mes Kas es lawv los laus ces kuv tsis tham. Ces kuv niam cem kuv tas zog na, kuv niam cem kuv ces los muaj rau ib xyoos uas yog peb noj peb caug, ces thiaj li tau muaj ib co Hmoob Mes Kas lawv kuj tau los. Lawv los ces peb mus pov pov pob ces thiaj li tau muaj ib tug los pom kuv ces nws kuj los tham tham kuv. Thaum nws los tham kuv, nws los nrog kuv hais lus ces hnub ntawd nws kuj nrog peb ua ke ib hnub. Hnub ntawd mas kuv niam mas zoo siab tas zog na, vim rau qhov nws coj peb mus noj mov, coj peb mus ncig, thiab nws ho tseem cev tau ib qho nyiaj rau kuv niam siv. Thaum no mas kuv niam zoo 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 siab kawg nkaus. Ces dhau ntawd thiab twb los tom qab no uas yog tias tau li ob as thiv, ces nws thiaj li tau hais tias nws yuav kuv, ces thaum no kuv los kuv kuj tsis kam yuav nws. Kuv hais tias ib tsam nws muaj nws poj niam lawm, ces nws kuj tias nws yog ib tug yawg ntsuag, tab sis mas kuv niam khoo kiag kom kuv yuav. Ces kuv yeej tsis kam yuav li na, ces kuv thiaj tau hais rau kuv txiv hais tias kuv niam khoo muam ntawd ces seb nws thiab kuv nyuam qhuav sib paub xwb. Ib tsam lawv lam dag yus, lawv muab yus ntxias ua daim ntaub so tawv, ces yog hais tias nws kam ces kom qhaib ua ntej, es nws tos tau ces kuv mam mus ua nws poj niam. Thaum no kuv txiv thiaj li tau los mus nrog kwv tij tham. Ces kwv tij thiaj li tau hais tias yog kuv ua pom zoo tias qhaib los kom qhaib xwb. Ces thaum no thiaj sib tham, ces tus Hmoob no nws kuj kam, nws kuj tias qhaib los qhaib. Ces thiaj li tau tau loo los qhaib na. Ces nws thiaj tau hais nws cov kwv tij thiab, ces thiaj tau tuaj sib tham, ces tuaj muab wb sib qhaib cia. Tab sis tau ua ntaub ntawv hais tias ib lub xyoo rau hli yog tias nws tos tsis tau kuv, ces kuv pom poj dab yawg ntsuag zoo tos ntej los kuv mus ua kuv lub neej lawm, kom nws txhob hais. Ces nws kuj tau ua ntaub ntawv cia raws li cov ntaub ntawv uas cov lus sib cog cia. Ces dhau ntawd ces nws kuj tau rov qab mus Amelikas. Thaum nws mus Amelikas nws kuj hu xov tooj nrog kuv tham kawg. Tab sis mas nws yeej tsis tau ua ntaub ntawv tos kuv li na, hais thaum twg los nws tsis tau ua, hais thaum twg los tsis tau ua, twb tau kiag ib lub xyoo txwm nkaus. Ces kuv nug nws los nws hais tias yeej tsis tau npaj ua, ces kuv tos tos los twb los mus txog rau lub sij hawm kawg nkaus kiag los nws yeej tsis tau npaj ua ntaub ntawv, ces nws hais tias nws tseem yuav pib thiab tsis tag li ntawd los nws tseem nrhiav tsis tau ib tug khov es yuav los ua tos kuv, ces kom kuv siab ntev. Ces tos tos twb dhau lub sij hawm yog ob lub hlis. Kuv thiaj tau hais rau kuv txiv hais tias nws twb tsis ua ntaub ntawv tos kuv, ces twb dhau sij hawm lawm, ces kom hu kwv tij tuaj tham. Thaum no tau hu kwv tij tuaj tham ces nws tias kom rov qab ncua ntxiv, tab sis kuv hais rau nws hais tias kuv ncua tsis tau. Twb muaj ib lub xyoo rau hli nws twb tos tsis tau kuv lawm, ces kuv tsis tos nws lawm. Es muaj poj dab yawg ntsuag ntshaw kuv los kuv yuav mus ua kuv lub neej tom ntej. Thaum no kuv niam yeej hais tias kom kuv tos, tos 10 xyoo los tos, tab sis kuv tsis kam. Thaum no sib tham ces wb thiaj li tau sib tso nyias mus nyias. Thaum wb sib tso tag ntawd los rau tom qab no ces kuv kuj los tham kuv tus txiv. Thaum kuv los tham kuv tus txiv, kuv los yuav kuv tus txiv no, ces kuv niam chim chim tas zog no, kuv niam tuaj muab kuv ntaus tim lawv tsev. Kuv niam tuaj muab kuv dob plaub hau, kuv niam tuaj muab kuv ntaus, tuaj muab kuv chua, ntaus kuv tej nqaij tej ces doog tag. Kuv lub taub hau ces doog tag, o pob tag, kuv cov plaub hau ces kuv niam muab chua chua ces ib co plaub hau twb hle tag. Kuv cov ris tsho ces ntuag tag, tsuas yog hais tias kuv hnav tsho me tuaj rau hauv qab es thiaj li tsis pom kuv tej nqaij no tej taw. Kuv ces khaub hlab tag li. Thaum no kuv tus txiv thiaj nqa tau ib txoj phuam coj los rau kuv vam. Ces kuv niam chim ces kuv niam rov qab los txog, ces kuv niam los txog kuv niam ua heev hlo rau kuv txiv, ces kuv txiv nkawd rov qab sib ceg dua. Sib ceg sib ceg ces kuv niam khiav kiag nkauj fa, ces thaum no dab laug lawv los kuj tsis tsa kuv niam tw ntxiab, ces kuv niam npau taws kuv niam mus noj kiag tshuaj. Kuv niam noj tshuaj ces thaum kuv niam huam tshuaj ces kuv niam ntshai kuv niam tuag, kuv niam cas los nyob rau hauv tsev, ces kuv txiv los kuj coj kuv niam mus cawm cawm, kuv niam kuj ciaj. Dhau los tom qab uas peb los ua rooj tshoob ces kuv niam los foom phem phem tas zog. Kuv niam tias kuv ntshaw kuv tus txiv ces kom kuv los mus ua kuv lub neej. Es yog tias kuv tus txiv wb sib sib hlub ces kom wb txom txom nyem, kom tsis muaj noj muaj haus, kom nyob tsev khaub khaub hlab, kom tau mus thov khawv noj xwb. Ho yog tias wb ua lub neej sib sib hlub thiab wb khwv muaj nyiaj lawm, ces kom ib tug tuag tso ib tug cia, es kom ib tug tau ua poj ntsuam, lawv tau ua yawg ntsuag, es kom ib tug tau ua ntsoj ua ntsuag tso ib tug. Ho me tub me nyuam kom tu tsis tau yuav. Thaum no kuv niam foom phem tshaj plaws li, kuv niam muab kuv noj kiag ib teg nqi taub hau sau cuag li ib tug Hmoob Amelikas es los yuav kuv. Thaum no ncauj tsiag los kuv niam yeej tsis muab, kuv niam muab kuv sau tau plaub choj. Phij khoom phij cuam dab tsi kuv niam yeej tsis kam li. Tej kwv tij neej tsa lawv tuaj phij cuam kuv niam yeej tsis kam rau kuv li. Kuv niam hais tias tej ntawd tsis muab. Kuv yog ib tug ntxhais tsis txim txiaj lawm kom kuv mus no, kuv tawm kuv niam ua tau rooj li cas lawm ces kom mus li ntawd xwb, khoom phij cuam kuv niam yeej tsis pub li. Kwv tij neej tsa muab los kuv niam yeej tsis kam. Lub tais khi los kom kuv txhob tos, rab diav lov los kom kuv txhob tos kuv niam. Tus qaib mob cov muag los kom kuv txhob cia siab, kuv niam yeej tsis muab rau kuv. Kuv txiv hais tias kom muab los kuv niam tsis kam, kuv niam ua heev hlo ua raws kuv niam lub siab xav. Dab laug lawv tuaj lawv ua heev hlo rau kuv niam los kuv niam yeej dub nciab xwb. Kuv niam yeej tsis kam ces tsis kam tiag tiag li, tab sis mas kuv tus txiv tias kav liam, tsis kam los kav liam, ua ib siab. Zaum no kuv mus ua kuv lub neej, kuv mus ua tu siab nrho, kuv twb los yuav kuv tus txiv los mus tau 8 lub xyoos tom qab uas kuv twb los muaj ib tug me nyuam. Thaum kuv los muaj kuv tus me nyuam uas yog kuv tus ntxhais hlob, ces kuv twb los yuav kuv tus txiv tau 8 lub xyoos na, ces kuv tus txiv mam pib ua hluas nraug. Thaum no kuv hais kuv tus txiv los kuv tus txiv yeej tsis quav ntsej, ces wb tau los sib cav sib ceg. Kuv tus txiv ces ua hluas kawg nkaus, wb rau rau siab khwv tej nyiaj txiag kuv tus txiv yeej pub hluas nkauj siv tag. Kuv tus txiv lub neej, ces kuv tus txiv mus nrog nws tus hluas nkauj nyob rau ntawm nws vaj nws tsev. Kuv tsis hais ces zoo, hais thaum twg kuv tus txiv los muab kuv ntaus. Ces kuv tus txiv yeej ntiab ntiab kuv tias kom kuv khiav, vim rau qhov tias kuv los yuav kuv tus txiv. Nyuj phij cab nees phij cuam yeej tsis muaj ib yam dab tsi, ib lub tais khi rab diav los twb tsis tau, tus qaib mob cov muag twb tsis tau, lub tog ncoo los twb tsis tau, kom kuv txhob tos kuv tus txiv lawm. Zaum no kuv los raug kuv tus txiv tsim, ces tsis neej no kuv tus txiv tsim kuv tiag tiag li. Kuv thiaj li tau khiav rov qab tuaj rau kuv txiv lawv hais, ces zaum no thiaj tau tuaj sib hais ib zaug, kuv tus txiv rov qab lam kuv rov qab mus txog. Mus txog ntua tau ob hnub xwb, kuv tus txiv rov qab coj npaum qub, kuv rov qab hais, kuv rov qab mag ntaus npaum qub. Ces kuv tus txiv nws yeej ntaus kuv tas li xwb na, los muaj ib zaug kuv tus txiv ntaus kuv yuav luag tuag. Ces thiaj li tau tuaj mus sib hais, ces kuv tus txiv rov qab lees ua dog ua dig rov qab los nyob, wb nyob tau peb hnub rov qab los muab kuv ntaus ib zaug sab sab kawg nkaus. Ces thiaj li tau sib hais, zaum no kuv tus txiv thiaj li tau coj kiag nws tus niam yau los. Coj tus niam yau los txog ces kuv tus txiv rau kuv hais tias kuv tus txiv tsis yuav kuv lawm, kom wb sib nrauj. Ces wb cia sib tham ces sib nrauj, lub neej kuv yeej tsis muaj ib yam dab tsi tiag tiag. Tej nyiaj txiag wb rau rau siab los khwv, txawm tau ntau npaum li cas los kuv tus txiv tsis muab rau kuv. Ces kuv cia zoo ib yam ib tug neeg uas ib tug dev tawm dawb tawm do, txog kawg kuv hnav tib ce ris tsho tawm lawm xwb. Kuv ua lub neej kuv tu tu siab tshaj plaws, kuv rov los nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyob. Kuv niam cem cem kuv tiag tiag li na, kuv niam cem cem kuv tiag tiag, kuv niam hais rau kuv hais tias, xav tias sib sib hlub ntshe yuav ua lub neej kawg, tab sis mas ces ua lub neej tsis kawg. Vim yog tsis mloog kuv niam hais thiaj li npam. Kuv hais rau kuv niam tias niam, tau kuv lub neej tsis zoo los koj muab foom phem dhau. Los kuv niam hais rau kuv hais tias tsis mloog kuv niam hais ces kuv niam yeej yuav foom kom lub neej tsis zoo xwb. Ces thaum no kuv niam cem cem kuv kawg nkaus, kuv los nrog kuv niam nkawd nyob, kuv niam yeej tsis hlub kuv. Ces kuv tu tu siab, kuv thiaj li tau khiav los mus nrog kuv tus nus hlob nyob. Kuv los nyob nyob tau ib ntus ces kuv kuj tau los mus paub ib tug Hmoob uas nyob rau sab Amelikas teb, nws kuj hlub hlub kuv kawg, nws kuj pab pab kuv kawg nkaus, nws kuj yog ib tug yawg ntsuag. Thaum no nws kuj xa xa nyiaj los pab kuv, nws kuj los xa tau ib qho nyiaj los rau kuv yuav tau ib lub tsheb, ces nws kuj hais tias nws kuj yuav los yuav kuv. Tab sis wb sib sib tham los tau ib ntus tom qab no, ces kuv mam li paub hais tias nws tham tau ib tug hluas nkauj zoo zoo kawg nkaus, nws twb yuav npaj los yuav. Thiab tus hluas nkauj no ces nkawd daim duab ces nkawd kuj muab teeb ua ke nyob rau hauv nws tus Facebook. Ces kuv muab xav lawm hais tias nws yog ib tug nkauj xwb, kuv yog ib tug poj nrauj. Ces kav liam kuv ib siab es kav liam kuv tsis tham nws, es kuv yuav los mus npaj kuv lub neej. Thaum no kuv thiaj tau rov qab los mus tham kuv tus txiv. Kuv tus txiv no nws kuj nyob rau sab Nplog teb no, ces nws kuj yog ib tug tub ntsuag. Kuv los tham nws ces nws hais tias nws kuj txom txom nyem thiab, yog kuv kam yuav nws ces nws yuav yuav kuv. Ces kuv kuj hais tias yog tias nws kam yuav los kuv yuav nws. Ces thaum no ces kuv thiaj li tau hais rau kuv tus nus hais tias tej zaum kuv yuav kuv tus Hmoob Nplog. Ces kuv tus nus nws thiaj tau hais rau kuv tias lub neej nyob ntawm kuv xaiv xwb. Ces kuv tus nus nws thiaj tau tham kuv txiv, ces kuv txiv kuj hais tias seb nyob ntawm kuv, seb tus Hmoob nyob sab ub kuv puas khuv xim. Ces kuv kuj tau hais rau kuv txiv hais tias lawv los lawv kuj muaj lawv hluas nkauj zoo zoo. Qhov hlub kuv nws yeej hlub hlub kuv kawg, tab sis mas nws muaj nws ib tug zoo zoo lawm. Kuv yog ib tug poj nrauj uas muaj me nyuam, nws yog ib tug nkauj xwb ces ntshe kuv tsis muaj feem es yuav tau mus nyob rau sab ub thiab ib leeg nyob ib sab ntuj. Ces xyov nws yuav tos tau yus los tsis tau, ces kav liam kuv ib siab los mus yuav kuv tus txiv tam sim no. Ces kuv txiv kuj tias yog li ces nyob ntawm kuv lub neej xwb es kav liam, es kuv yuav los kuv txiv yeej tsis txwv kuv. Thaum no kuv thiaj li tau yuav kuv tus txiv na, kuv tus txiv lawv tuaj no hais kuv. Ces rov qab los mus ua rau tom kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsev. Thaum no kuv niam ces cem tiag tiag, kuv niam ces dub nciab xwb. Kuv niam yeej tsis kam noj rooj tshoob no, kuv niam khiav kiag ua nkauj fas. Kuv txiv rov qab mus tos kuv cov nus lawv tau mus lav kuv niam tib si. Kuv niam yeej tsis kam los li, kuv niam hais tias peb yog cov ntxhais tawv ncauj dhau lawm. Ces kuv niam yeej tsis los li, txawm hais tias yuav Noj kiag tus nyuj nphoo ntsev los kuv niam yeej tsis los, noj ces daig dab xwb. Ces kuv niam yeej tsis kam los ces tsis kam tiag tiag li, ces hais hais ces kuv niam tsis kam ces kuv txiv lawv rov qab los, dab laug lawv tias kav liam, kuv niam tsis los los dab laug mam tuaj tus qua kuv mus ua neej. Ces peb dab laug uas yog kuv niam tus nus thiaj tuaj qua kuv mus ua lub neej. Thaum tuaj qua kuv mus ua neej tag nrho ces rov qab los txog ces kuv niam lawv muaj kiag ib cuam lus loj loj tas zog. Dab laug lawv npo taws lawv tau muab kuv niam cem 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 sab kawg nkaus, kuv niam rov qab los mus noj tshuaj. Thaum kuv niam rov qab los noj tshuaj, kuv txiv lawv rov qab cawm kuv niam ces kuv niam kuj rov qab xeev rov qab los. Tab sis mas kuv niam ces dub nciab xwb, los tom qab no wb tuaj saib kuv niam, kuv niam yeej tsis hais ib lo lus. Kuv niam ces cem kuv kawg nkaus, kuv niam rov qab foom kuv npaum li qub. Ces kuv thiaj li tau txiav txim siab hlo tias kuv los mus ua kuv lub neej kav liam, kuv tsis tuaj saib kuv niam lawm, kuv tu siab rau kuv niam dhau. Kuv yuav tsawg tus txiv los kuv niam foom xwb ces kav liam. Zaum no kuv mus ua kuv lub neej, kuv thiaj li mus tu siab nrho, kuv tsis tuaj saib kuv niam. Kuv twb los ua kuv lub neej twb los tau ib lub xyoo no. Kuv yeej nco kuv niam thiab kuv txiv nkawd kawg, tab sis vim yog kuv niam muab kuv foom dhau lawm, ces kuv ua ib siab los rau rau siab los hlub kuv tus txiv thiab los pab kuv tus txiv khwv. Tsuav kom kuv tus txiv hlub hlub kuv xwb ces yeej zoo zoo siab lawm. Yog li kuv kuj ua tsaug thiab uas koj tus viv ncaus koj muab koj zaj no rau kuv tham, es txog thaum kawg no ces kuv tsuas tham coj los xaus li no xwb. Es nej tsoom niam tsoom txiv los kuj ua tsaug ntau ntau qhov nej kuj siv siv nej lub sij hawm los koom koom kuv thaum pib los mus txog rau lub sij hawm kawg nkaus no. Es kuv vam thiab cia siab tias nej cov niam cov txiv txhua leej txhua tus los tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Es peb mam li sib ntsib dua nyob rau zaj tshiab los yog hnub tshiab, es sawv daws nyob zoo.